Buenos días, hoy hablaremos sobre feedback negativo y positivo en melatonina y oxitocina. Ella es Karen y tendrá el privilegio de empezar con esta presentación. El feedback es un sistema de regulación que utiliza el cuerpo para controlar diferentes procesos. Este se divide en dos, que es el feedback negativo, que busca mantener una estabilidad, y el positivo, que busca aumentar una respuesta para llegar a un proceso. Esto pues nos da a entender que uno regula y el otro intensifica. Aunque parezcan procesos totalmente diferentes, estos dependen de unas señales químicas llamadas hormonas. Hoy vamos a hablar de dos hormonas importantes en la fisiología animal, lo que son la melatonina y la oxitocina. Estos mecanismos permiten que el cuerpo responda correctamente a cambios externos y internos. Y aunque no lo notemos, esto ocurre constantemente en los animales a la hora de descansar, tener actividad, estar en un parto o en lactancia. Ahora lo veremos relacionado con la melatonina. Primero hablaremos sobre la melatonina. La melatonina es una hormona producida por la glándula pineal, principalmente en la oscuridad. Esta hormona lo que hace es ayudar a regular los ritmos biológicos y los ciclos de actividades en los animales. Por ejemplo, en perros y gatos la producción de melatonina va cambiando dependiendo de la luz ambiental. En el día disminuye y en la noche va a aumentar su producción. Esto permite que el organismo sincronice funciones biológicas y de comportamiento con el ciclo de la luz y la oscuridad. ¿Sabías que aunque las personas dicen que los gatos son nocturnos, la melatonina sigue actuando de igual manera durante la noche? Esto no quiere decir que la melatonina no determina si el animal duerme o no, sino que cómo reacciona el cuerpo a los cambios de luz. Por eso la melatonina funciona como una señal biológica del tiempo. Feedback en melatonina. La melatonina se relaciona con el feedback negativo porque el organismo busca mantener el equilibrio. Cuando hay oscuridad, la producción de melatonina aumenta. Cuando aparece la luz, la producción de melatonina disminuye. El cuerpo detecta el cambio y ajusta la respuesta hormonal para mantener la estabilidad. Eso es feedback negativo. Es un mecanismo donde el organismo corrige variaciones para conservar condiciones normales. Gracias a este sistema, perros y gatos pueden mantener organizados sus ciclos biológicos y corresponder adecuadamente al ambiente. Cuando este equilibrio se altera, por ejemplo, cuando hay exceso de luz artificial, también puede verse afectados los patrones normales de las actividades y de descanso. Por eso, el feedback negativo es importante para mantener la homeostasis del organismo. Ahora pasemos a la oxitocina. La oxitocina es una hormona producida en el hipotálamo y liberada por la hipófisis. En animales tiene funciones fundamentales durante el parto y la lactancia. Aquí aparece el feedback positivo. Durante el parto, las contracciones uterinas estimulan la liberación de oxitocina. La oxitocina provoca contracciones todavía más fuertes. Entonces ocurre un ciclo como este: más contracción, más oxitocina, más contracción. Y el proceso continúa hasta el nacimiento de la cría. Esto es feedback positivo porque la respuesta se amplifica progresivamente. También ocurre durante la lactancia. Cuando la cría succiona, se libera más oxitocina y eso produce la eyección de la leche. Mientras exista el estímulo, la respuesta seguirá aumentando. Entonces, la melatonina se relaciona con un feedback negativo porque regula y mantiene la estabilidad en los ritmos biológicos. Y la oxitocina se relaciona con un feedback positivo porque intensifica procesos como el parto y la lactancia. Ambos mecanismos muestran cómo el organismo animal coordina funciones vitales con gran precisión. Esta estupenda presentación fue hecha por Karen Díaz, Oriana Betancourt, Sara Rivas y por último, pero no menos importante, Grecia Araujo. Gracias por su atención.